Kuku eksperdi maja ei paista esialgu Tartu maantee ääres silmagi, kuna ta astub tänavast nii kõvasti tagasi. Aga kui lähemalt vaadata, siis päris efektne maja. Alguses oli siis see kunt, tellija, tuntud lukufirma. Ja olukorda siis täiendas detailplaneering, mis sellele krundile oli juba kehtestatud ja mis nägi ette selle maja tagasi aste Tartu maate ehitusi olet. Ja ühtlasi kohustuse markeerida tänava joont millegagi. Efekt seisneb muidugi eelkõige fassaadi kompositsioonis, kus betoonpaneelid vahelduvad erikujuliste akendega, nagu legoklotsid või triipkood, nagu arhitekt ise ütleb. Sa ei hakatud seda asja nagu mõtlema, olid tunne nagu triipkoodist, kuna sa ei otsitud midagi, mis nagu haakuks kuidagi moodi lukufirma tegevusega. Aga siis paralleelselt sellega ka tekis nagu tahtmine teha midagi hästi lihtsat, arhetüüpset, midagi Stonehenge'i laadset. Arhitektis on muidugi tunda perfektsionisti. Isegi valubetoonist ladinakeelne sentents maja ees läheb hästi kompositsiooni ja samamoodi need reklaamtahvlid seal. Sellest tänavajoone markeerimisest jäi siis lõpuks järgi selline tugimüür, mille peal on betoonist valatud tähtedest ladinakeelne sentents non vice et arte, mis siis nagu tõlkes tähendab mitte jõu, vaid mõistusega.